Jottono hambai, tei jottono khulumkha. Tini belaino kha dukho nangjak wngwi video ma swnammani. Tamani bagwi ma swnakha hwnle miya je nukmani kaisa newspaper o nukha je chini ta Tripura state o CM, BJP ni wngwi, BJP ni haste haphang ni wngwi CM Doctor Amit Saha je kok samani no twiwi tini je newspaper o nukmani no belaino bwkha sama hai wng thangkha, tamani hwnle chini Tripura hani nokphang boni sara borok Tripura haste o isi tongphai maya, biyangni Bangladeshi ni borok si. Bo si tini chini borok, haiya khe chini Tiprasa rok ni bwskango bubagra no bubagra ta hwnbai di hinwi samani. Belaino lachima singsa, haiya khe bubagra no belaino lachi singsa, lachimung rwkha. Amo sudu bubagra no romani ya, chwng jotto kungthai bara chini Tiprasa no lachimung romani si. Aswk khe de chwng thwngjagwi ma tongkha na, norok tak phano buchiya kho, jara BJP khai tongnai rok. Chini Reboti wngdi, Patal Kanya wngdi, Rampodo, kwbangmano Prem Kumar Reang, tak Sukla Charan Noatia, kwbangmano achukjak tongo borok je o kok saphuru norok khe khunju kwrwi de wng tongbai kha ba? Bubagra no jokhon bubagra ta hindi hin yapha khoro roi tongjak phuru hwnkhe norok no de nukya hai de? Na nuk twtwi de nukya khe ma tong norok? Khe chini dopha bo tei bisi tola kwrwknai hwnle. Chini Roman script ni bagwi chini Tipra Mothani wngwi MLA rok assembly o tham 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 table buthelai tongo. BJP ni wngwi Jonojati Morcha rok bo haino kono kok thaisa phano salaiya. Na kursi chair no de hajak lai, na dopha no de hajak lai. Meeting titing hinkhe belai no salaio, dopha kupha, dopha no chapnai, dopha no hamkrai tobnai. Tophano mungsa hamkrai tongmaya norok, kok thaisa phano samaya borokni bwskango. Salaima khe belai no para para o kasawi chini Tiprasa dophani bagwi hamkrai tobnai bo nana rokom kok salaio. Phiya tabsuk jora mungsa nukya. Chini ha nokphang, chini Tripura hasteni rajani bongsoni raja bwsa wngwi tini je omo hai lachimung rwjakmani norok nukya de bo nirokni mokol bai kuno phano kok sai maya. Norok khe kursi hai khe o chair power no nailaiwi de abo hai rok wnglai tongba. Bubagra sayung hayung phaiwi chini Tiprasa rokno thinangni khai kwlangbaiyani hwnwi je tabo boni sori haya twtwi chwngno loge roi tongphaimani. Bo nijeni bagwi ya chini bagwi si. Tophano chini Tiprasa rok buchiya, kwbangma buchiya tongkho. Jonojatini Morchani wngwi tak president wngnai Bikash Debbarma song kono kok thaisa phano samaya ta. Hwnkhe ba, bahai khe tei chini dopha chokjak sinai bo. party banglangmani se advisor naidi. Ta Ogur song haino party kwtal tobo lai philangkha. Party bangwi ba twma khailai sinai chwng. Kaisa party khe kaisa thansa se wng nangsinai chwng, phan se tobo nangsinai. Haiya khe chwng mungsa khaimaliya. Phatarni borok phairwk phairwk, chini borok komerwk komerwk, omo hai se wng tongsio. Hwnkhe takni je BJP o montri khutri MLA somla tongnai rok khe bo hai khe de chajak ba. 5 bosorni chair no hajagwi de norok ba rajniti khaibailang, chwngno thwng tongbailang hai de. Phatar borokni no hajagwi se chini nijeni nok borokno hwnkhe hajakna rwnglailiya. Amo hai se obostha wng tong sio. Belai ni lachima singsa, chwng kwthang tongtwtwi kwthwi hai tabok. Mungsano chini sujug subida kwrwi kha, thung khangrai rokni yago sing sio. A kisa se sai tongbai kha, khangrai rokni yago tongwi se chini mathaino seina manai. Je BJP khainai chini Tiprasa rok kok samani. Khai thangma sinai bari. Nangkha hwnkhe tanglaiwi thwilaiwi danga se nangsinai chwng. Bwswk bo thwi thangna, bwswk bo bachino silaiya khe, haiya khe mungsa khaimaliya tei. Borokni loge tongsi, borokni soi wngwi si, borokno war sinai phu. Kobor de warwi tongjaknai tongma borok bai. Tabo jora somoi tongkho, ang joto chini Tiprasa je kuno party khainai wngthung, BJP khainai pha wngthung, CPM khainai pha wngthung, oinaino je kuno party khainai no ang haino hai ani hamjakma tei khunuma yapharwi norokno jotono no koijago. Twmani hwnkhe chwng thansa nango hai se. Je kuno party phano wngthung, kaisa khe kha baksa thansa khe samung tanglaiyani nangnai. Haiya hwnkhe chwng tei bacheliya hai se. Belai no kirima singsa chini deso o se chwng buini deso o ma tongma hai. Bukhuk bai kaisa se chwng Kokborok, Kokborok wngwi salai tongma sio. Chini thaisa phano swijak, swimanai ja lama kwrwi. Thaisa phano swijak se nuklailiya chwng. Chwng borokni under o se tongsio tabo. Chini under o borok tongliya. Je kuno office kachari wngdi, education ni thangwi college, school wngdi, thung borokni yago singkhe chwng bahai khe le borokno tei hajak tongkho bo. Ang belai ni uanago chini Tiprasa wngwi jara BJP khai tongnai rok, borokno no uanago hai se. Phaibai sidi norok jotono thansa o. Haiya khe komolnai nwng o 5 bosorni bagwi chair no hajagwi tongle lab kwrwi khanai. Chwng jotono thansa o phaiyani wnglai ni nangnai tei jotono jekuno party phano wngthung thansa wngno nangnai hai se. Kha baksa khe choba khai nangnai. Thwi khe thwi, thang khe thang, amo hai khe chwng choba khaiya sai. Tei chini mathai, hokthai tei chwng tei maliya jak bubagra tongsak, chwngno loge roi tongsak, chwngno phan roi tongsak, chwng kha siwani nangmani. Chwng chance mankha tangwi obo chini Tiprasa wngwi, phiya chini Tiprasa rokno buchiya. Thangnai Bidhan Sabha election o kaham khe chini Tiprasa kha baksa hwnkhe chwng 20 ta seat no 20 ta phano mankha hwnkhe tabo jora kaham khe tongmano. Phiya chini borok bai borok se thansa kwrwi. Ang kila ni no bo ai, kila bagmani no bo khoroksa ang belai no honani muchungmani, mane honani ya, saoni muchungmani, ang boni photo rok phunuk rwnai. Boni social media, Facebook rogo anytime Tipra Motha no haya hwnmani. Motha pui pui. Motha pui pui hoya hinkhe bo santi si maya na, ogo mai si opung ya kwlai na, na bohogo mai haya de wng, aswk uansuk ya. Bumung to Omor Jamatia. Para hinkhe Atharabla ni wngnai, sombhabona. Boni any time o post khaijak no Motha pui pui. Tipra Motha no haya hwnwi si pol pailiya. Mane ano haya hwnwi tong kha ta bo Tiprasa bai Tiprasa no nung. Tabo bo buchi nangya. Buchiwi tei nai naiya. Chini Tiprasa hinwi bo uansukmani kwrwi kha. Jekunu post khaitela hinkhe Bangla kok bai suinai le ha. Belai ni priyo nang khna boni. Haini bagwi ang koinai takhuk Omor Jamatia no. Nwng jekunu party phano khai tongdi. Chini Tiprasa ni hamkhrai. Hinkhe oro no chwng juk rok ni wngna nangnai, bono uansuk di. Motha pui pui phu, hai pui pui phu, buino haya ta hwndi. Sak sak no haya hwnmani hinwi uansuk nai le nwng. Belai ni lachima swngsa wngkha. Haini bagwi ang jotto chini Tiprasa rokno koinai, jottono thansa tongbaidi. Bubagrani netriteni chwng kaisa kaisa chini solution mannai. Haini bagwi jottono ang koijao. Tei video rok rok rwlailiya, kok rok bo rwngjaya ba bwkhao dukho nangmani bisingtwi kisisa kok ma sakha. Jodi chaya chao, chaya tongkha hwnkhe nakarjakbaidi. Aswkno palaisinai jottono khulumkha haino.